A baraka Daabo Santa. Ala be i siimaa la. Wallahi, melu jikoo mu kiliŋ ti, wolu le kaŋ, wolu le mulunta. Niŋ i ye a je Ousseynou niŋ i bita a la, aniŋ ɲinnu la jikoo mu kiliŋ ti. Ɲinnu le ye bankoo kanu, ɲinnu le lafita bankoo la. Ɲinnu bii, niŋ a tara i hadumeta, i lafita feŋ feŋ ɲini i be a soto la. I si taa sii, i ye bula Adama nooma. Bari hani, i ko Gambia kendoo. Woto Gambiyanoolu ɲanta ɲinnu la juloo joo la le. Gambiyanoolu ɲanta ɲinnu la juloo joo la le. Wo le ye a kendi ntelu diasporankoolu, Ousseynou, m be i kooma. Diasporankoolu ko n ŋa a fo i ye ko, i be i kooma. Niŋ i ye meŋ fo, niŋ i ko n na laa, m be laa la. N te bo la i nooma. Niŋ i ko i ye sadaa dii dinkuruŋo la, taa dii moo la meŋ ye a loŋ ko a ye Ousseynou Dabo loŋ, aniŋ a ka futa a ka a fo i ye, n te Ousseynou Dabo loŋ de, a ka bula a la a ka a neŋ. A te moo tooɲeŋ na, a te moo neŋ. Politikoo bee keta Gambia jaŋ, moo nene maŋ soto meŋ be loo la a be a fo la Ousseynou ye ɲiŋ ne ke n na, Ousseynou ye ɲiŋ ne ke n ɲe, wo le ka fo. Dabo, a baraka. Ala be i siimaa la. I niŋ ɲoo, Ala maa ali siimaa la, Ala maa ali mee la. Ɲiŋ bankoo be bo la le de. Wallahi a be bo la le. Haa, a be bo la le. Mbaadiŋolu, ali bee ye a je le, press conference o muŋ keta jaŋ, wo press briefing muŋ keta jaŋ saayiŋ teŋ, a kumfaata le saayiŋ teŋ. N ka naa CSO kono le, m be moo bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali ka n na platform o juubee ɲaameŋ teŋ. M be a fo la ali ye, keep on, you know, following Fine TV Gambia, your only viewpoint. Ala baraka baake. Thank you so much for following us.